Ko ke mau ufanga i ngai tala whakatapu ko tō pēku whakatapu atu me ko tō wharen. Kai ata mo e kauhiwan ki whai ato ha mau proklama hiwa. Aia ko e proklama hanga maheni ko whawhai ko tō pē i sāpate ko tō pē. Pea ato a tai lelei, te ki mo tolu ko tō pē o ku mo kau whataha mo ku mau tolu i hua koini. Ya, e kamata e tau proklama e whai ake a tau loto. Malo. E kamata toa ke tau proklama ke foi hiva pe mai whawheta i he lelei ko tō pe. Ato whaka e taita lelei ke te motor ko tō pe ku mo lawa mai ke proklama e aho ni. Wafa pe ku ongo lelei ato e ngā hivan. Pea mo ngā hewhekau e hivan ke te motor i he hoa koni. Whawheta i he lelei ko tō pe ka mō mea mai. Bacano, lo
Whawhetai malo. Whawhetai hange ko hiwa ko ia ne tau tok hiwa i. Ko lotonga e tau wanuanu i angahala. Kumi tau tolo e sisu. Pea koe hangahala o kuia e tau tia angahala. A koe mau tau tolo e sisu. Pea kai lewa ke tau tui mau e tau tia. Wai e api ku teo mu tau tolo. I tau alu kia. Koe hiwa hoko te mau whai atu o pehe mai. Liliu ai mo ui. Liliu ai mo ui. Lutui. Koe nko fo hiwa ni osi pia tuk tuku i atu. Koe ia. Koe hiwa hoko liliu ai mo ui. Ka mo mea mai. Malo, opito. Malo koe hiwa maali e liliu ai mo ui. Koe hiwa hoko te mawhai atu pehe mai kolosi I kāre wale.
kolosi ka le vale watu atai talfifia mo tolu to kau mai ki tapo kalama atawange pe ko ngolele ya to nga hivan ke tek mo tolu pia bali mo nga fikau nga hiva ko ni ki no aho ki ono aho tapu ya hon ko hiva hoko ya kolosi ka le vale kapau o ikai ki ngolele ya ka tak pe foi longa mai pia kata ki se ata nga eta po kalama ko hui ki kau mai ya na tolu ko ya te ki na kau mai ki ta po kalama ya ho ko ni ya wata o fala ki te motor kamu mia mai Sia
pito ko e hiva mali kolosi kale bari ko e toi whakamana tu pe ke te tautolo te ria e matapana tāpun mo minit ko ta pe lau ia ko whainga mali e mo ui e te tafo ke maa sisu te ria nā tō mui ko e hiva hako te mau whai atu o pehe mai ka kua ke ongo i mawhasia ko e hiva ko ni o ku dedicate atu ma au lutui ka e pehe ki a ofa i rotonga o mo i whanemahaki o kalani o ta o whalahi a te kumoua ia e whai a te hiva ko ni wei pe mo ngai whikau ke mo whanau mai pe ki ai ko e hange ko ia ko e lau ai hiva ka kua ke ongo i mawhasia tau ilo pe ka taimi tau mawhasia ai taimi tau lieki nai taimi o tau mamahi ai e toko taha pe tene lava ke whakamo ui mo taha pe tene lava ke whakanonga ki tau tolu mo hamusi ki tau tolu mi he ngahi whaingata au e whanonga anga ko sisu kalaisto toko taha pe ko e oia ata au whalahi a te kumoa pe a whatawanga mo eiki ki ne whaitapu kina ki moa wawawe ha taimi ki moto e ata mai ai mo maua e mo uirere maloa pito Ai o tua, e por
ia a hivalu tui osi a po uli mama mai a koe whaingata au tau whekuki mo ia o whakataimi pe wai pe taimi ke mamahi wai taimi ke whiawhia watawange lutui o ku wongu atu ai whikau o hiva ko ia ke te koe kai ke koe ofai a tua ke te koe mamahi te fou ai koe whakafou kato mai pia mia sisu koe mea ana te lia ke te tafoki ai te mau o te whakamo ui koe hiva koe ni hoko o pehe mai mo ui ko pau ke fou e mamahi mo ui ko pau ke fou e mamahi to e te tikeita peni ke te koe pelu tui ka pehe ki a ofa mo paula ka ma si ana mo toni talakai o ku ato a hiva koe ni ma mo tolu koe mo ui e mama koe ni ko pau ke tau fou tolo he mamahi ia koe ngahi mea ko tau pe o ku tau whanonga moia he mama koe ni ka kua hato family o whaanga e mole koe ngahi mea ko ia koe koe mea ke tu ai te amanaki ko te amanaki tu ko toa pe ia sisu kalaisi pia koe taim ko tu ai te amanaki ia sisu kalaisi te mau pia no ngā mo te mali te ne atua no ngā pe mo te mali kai uma ki mo tol ko tau pe mo mamata mai whatawange ke kau e ki mo ngahi whenga o tau pe pia ka pau waha ngahi mafasia wa mamahi o ku toni o mo family o ku ato ngahi hiva ko ni ma mo tolo whakanonga o sisu pia no ngā mo te mali ko ia wata hiva ko ni ma tau tolu e aha ko ni ka mere iya kamu mea mai Hello, I
Malo, whawhitai. Anko ia koe lawa, kuantalina la soni. Whawhitai koe no ngā peia. Mau peia sesu. Malo, amen. Koe likuesi e ni a se taita. Io peleketi. Au pehe koe... Koe hiva au pehe a fio mai eiki, tāpua ki mai. Koe... Koe sapate hoko, e tuku i atu he kau hivani o koe hiva, e na wako ke mako ke he tuku i atu ia i he wike kaha o malo o pito se taita. Pea koe kore mai eni me ia fine feu yaki havea. Malo hiva maari ka taki au mi mua hiva hoko maako. Iyo fine, koe hiva hoko koe ni atu ia maau, tala monua kia tu koe, mo family, i he whanonga au whai e mama koe ni. Koe hiva hoko ia upehe mai, e whewhe nai, ai aho koe ia. Atu ia maau fine feu yaki. Ka mō mea mai.
tai ki ko e lau ia hiva fe nai aho ko ia ia pe mai le vai hiva ko aho langi fau ko fa muia ke tau pe ko toa ko aho langi fau o kai ko aho fa mama ko hiva ko ia na atia ma au fine feriaki patawanga pe ku e ongo le to hiva ko ia ma au ia mo family e aho ko pia si taita o te ke ita alu ka tak nof mai be ko hiva e to hiva ia tu ia fa le he ka hiva i he wiki ka ha u te na hiva tu o tolu wat ko pia mo ko hiva ko ni o pe mai tuku ke u fuafeta tu ke fuafeta ia te ma au Kwantalina pia mo e ka hiva ko ia ai unique talent ka hiva ko ia ai kasilo apen I tonga lengo ko ke na lava o mamata mai ta proklama I aho koini ai avata hiva ko ni ma na tolu ape ke te ko e pokatau mo Kwantalina la son ko hai ke pia mo ofahulu mo ki mo tolu ko ta pe mo mamata mai ta proklama patawange pe ko ngolele to nga hivan ke te mo tolu Patawange pe o kumo mau ha mo meniti fia o whamawhana Polokalama hiva o tauwhai aho koani. Ko hiva hoko iau ke he mai tuki o whawheta. Maloa pipa, ta mo mea mai. Oh, yeah.
whawhita e ki ko hiwa ia o pehe mai ko tau huhu ia pehe mate ki mo ui pia ko tau mea peke whai o whawhita i pe ki e ko si sukalaisi o ko hiwa hoko te mawhai atu o pehe mai whapouri o mo uini whapouri o mo uini tai lele e pe ki mo tolu mo kau mai ki tau po kalamba e aho ko ni patawangi pe ko lele ia to nga hiwan pia mo nga fikau o hiwan patawangi pe ko mo mau ha ho fo mafana mo ho ye fia ye nga hi fikau mo nga hiwa mali o fai te kau hiwa e aho ko hiwa ai pe mai fo po uri o mo uini ka mo mea mai
Ko e hiwa hoko te mawhai atu pehe mai mo ui nofo tairi. Atua e hiwa e koe ni ma e kaunga au e ale tion. Ma ti mahe, Pokatau, Junior, Siaosi, ana la atu, Lui, ia mo Viki. Atua hiwa koe ni ma mo tolu, ni engo kui kai ki mo lava o mamata mai ki tau pokalama e aho koe ni. Ka ku atu pea e ngā hiwa koe ni, mo tala monu ke te mo tolu. Patawangi pea ku mo mao pea hanonga mo whi maari e tsunami koe ne toki na mo whiao mo ia i hui kōsi. Ia ko e mālo pena mo mao pea mana mo ui ko e ofa ia e ko si sukaraisi. Ia ku atu atala monu ke te mo tolu. Ia mo e hiwa koe ni o manake mau whai atu. Mālo.
whawhitai ke eki. Ko e hiwa ena tātou whanongo ki ai, whalala ki eki. O se whakatau e eki ake ono taungai anga hala ake ono tātaa. Ko tau tawa tāina, e tau whalala rewa ke sisu mo ni palani whakamoi. Ko e hiwa hoko koe ni, ko e kore mai mea se taita. Ata e whahiwa e koe ni ma hatu ene toa, moala, mo e pereketi katoa. Moala ke mea gotu ia he mea e komeni. Ko toa pē ki tonga, hapai pia mo wawao. O kei tauhi mo malu iki mo tolu he iki e whaingata ako mo to whangai. Whawhetai e se taita. Mo nilahi ia. Ko e kei mo ui o tau kāinga tō ngā koe ofa tātā pia iki. E whaingata ako ia na nau whiao mo ia. Ko e hiwa hau ko iau pehe mai. Ko e ni pia taimi. Ko e ni pia taimi. Atu ia ma ki motolu katoa. Ai ani na e whai atu ke li motola ai requesti na e whai atu e se taita. Hatu ene toa, moala mo e pereketi ko toa pē ki tonga. Haapai pia mo wawao. Whawhitai ke ki ka mo mea mai.
Malo whakawhetai lahi ki koe hiwa maari e ia. Ai toki whai atu ko eni pe a taimi. O ku taimi e mea hono kotoa. Whawhetai. Atu ai hiwa ia koe a katoa ki he kautonga kotoa pe. O ku iyo. O ku mauitonga. Atu ai o whalahi ke te ku mautonga. Hange koe koe lau ai whasi. Ai hiwa. Koe taimi pe eni. Koe hiwa hoko te mau whai atu o pehe mai te unonga pe au. Koe kata koe hiwa whakaoseni pia lava lele e tau polo kalama i aho koe ni o pehe mai te unonga pe au. Ato ai pia fwoi hiwa whakaoseni ko ia maki motol ko tau pe mo lava mai ki tau polo kalama i aho ni. Pepe whetu mo mamata mai mi ai. Ato a whalahi ke te motol. Te whakawhet pe ki mo toi mea mai ki tau polo kalama i wika hau. Ki tau whai e pia e ngai hiwa ko e tokoni ke te ki tau tolu. I tau mo ui whakaaho. Pea mo whakahiki hi ho tau e ko sisu karaisi. Ko e hiwa hau ko ia te unonga pe au. Hangi u te aha hiwa ia u toi. Malo, malo. Online. Malo sisu. Hospenta e tamatamia. Hospenta. Oh
pito ate fa malo ke te motolu kau mai ke tapo kalama ya ko ni o fa pe le yo le ya tu mo taimi le taimi mafana ni mo ma o i tapo kalama ya ko ni ko te tau fa o se pe wata pe ai fa fa ke te motolu ke tapo kalama ya ku ka u e ako u hiva ko na fa me ke ali ko si pe mo to Whenga hao tau hiwa o tau lahi ange. Ki whalahi me ki tau hiwa. Ki hiwa atu. O whatu tāko tau pe. Pea ke tau whaosi. Pea koe ke lesa e ko si sukalaisi. O whalahi au tua ko tamai. Whi tu mau mona lau maali e. Na fo ia te ki tau toluni. Pea ona hi ka whaipo tai ngata. Amen. Malo.